Tus no tus heev daj na, tus heev loj nyob tib tug tswv na. Tib tug tswv yawg dab tsi? Yawg Xuv Vaj pem Phoos Txhoj Vam pem na. Yawg cov nyuj no cov noob ntawd na. Leej twg kheev pom Xuv Vaj tus nyuj nrau lawm ces nej yeej paub tias yeej nrau zoo li cas na. Tus nyuj no ces nrau vees tas tas no na, tas li hais na, tab sis kuv tsis tau pom vim nyob ib leeg ib sab ces nyuam qhuav tuaj ntsib hnub no xwb na. Ces thaij tso rau nej sawv daws saib, leej twg nyiam no ces ho caum qab soj saib na. Ces uas kuv yuav mus thaij nram pob tw na. Muab cab tawm na thiab. Tus no yog tus nrau zoo tshaj plaws lawm. Nyob rau thaj tsam no ces nrau zoo heev ces neeg tuaj taij coob coob leej lawm tab sis uas hnub no kuv tuaj txog ces kuv muab kom tus phooj ywg no muab cab tawm kuv saib thiab seb ho zoo li cas na. Uas cov no ces yeej yog nrau nrau lawm na cov phooj ywg na. Leej twg nyiam cov nyuj cab mus txog ntua nrau xwb ces tuaj yuav cov no na. Kuv tseem yog cov tseem yuav nrau xwb ces kuv tseem tuaj saib seb tus twg yog tus nrau zoo. Loj kawg nkaus thiab siab kawg na, siab yog 1 mev 20, qhov loj yog 1 mev 75. Ces nyuj yeej nrau tau thuaj pais li na. Cus tas tas li. Muab cab tawm plaws los no nej saib na, cov phooj ywg na. Cia ntev saib thiab nej cov caum kuv thiab nej pheej nrog noog nyuj ces nej yuav tau saib cov no na. Tawm kiag los lawm. Peb caum qab mus saib tom qhov chaw khi seb na. Yog, tus nyuj no txawj heev li na. Nyob rau cheeb tsam no ces yuav xaiv nyuj los nrau ces tsis muaj tus kam nrau li na, vim nws tus kub los yeej tsuab heev thiab. Ces uas lawv yeej xoom xais nws tus kub kawg kiag li thiab, nws ho txawj thiab ces tsis muaj neeg tso nrau li na. Tus no lawv tuaj taij li cas lawm, lawv puas tuaj muab neeg hais nqi? Lawv muab peb phav yom, muab peb phav yuav tsis kam no na. Ces leej twg yuav toob kas yuav nyuj sib nraus ces tuaj tsis kawg ib leej npias ob leej npias ces yog hais tias nws xub xub qhib ces thawj thawj kub ev hlo xwb no na. Yog tus twg txawj lawm no ces kuj sib yoog sib yoog ces kuj mam raug thiab. Ces ntev no tsis tau tso li lawm yom. Yeej txawj khua li. Yom. Zoo nkauj kawg kiag no, muab thaij tso nej saib, leej twg nyiam no ces noog na, noog tuaj nej twb qhia xov tooj pov tab tawm tus dub lawm ces uas nej leej twg nyiam no ces noog kuv, nej twb noog noog coob coob tus los lawm tab sis mas tus no kuv tuaj thaij tus no dua na. Tus no yog tus nyuj zoo nraug na, nyuj zoo nraug thiab kub ti tas tas thiab kub yog kub txha xwb na, kub ces kub cuag kub kauv xwb na. Tus kub thaj tsam li ib dos thiab plaub nti na. Ib dos thiab ib nti soj. Ua sab nraud mas ib dos thiab plaub nti no, yog sab hauv ces ib dos thiab ib nti na cov phooj ywg na. Ces peb ntsuas ces peb ntsuas sab nraud tuaj ces yog ib dos plaub nti na. Ces hom no ces hom tab tom nrau raug qhov mob mob ntag na. Muab thaij rau nej sawv daws tau saib li no xwb, peb ho sib caum mus saib rau lwm lwm qhov thiab. Tus no thaij no leej twg nyiam no ces uas nej hu xov tooj rau nws na, tej zaum muaj txog nqi no nws yuav muag thiab li ntawd. Nej ho soj qab saib kuv thiab, tom ntej no peb ho yuav mus rau qhov twg ntxiv na.